ang pinakahuling bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Megawan, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Megawan-Superfood at NHC Bayanihan Official. Megawan, evolusyon para sa kalusugan. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Maray na Webes na pagkaaga sa saindo mga paraan tabay kuman tabi sa Tingog kan Banwaan. Minapaabot kami ng pagrespeto sa lambang miyembro kan familia kasabay dyan ang pagpagiromdom na sa paghampang niya to kaining kasiributan ang mahal na Diyos dapat pirming ipigpaenuta sa gabos. Saint Jude ngunyan tabi Huwebes, Saint Jude ha. Sugabos na devotos dyan ni Saint Jude. May pagkakataon po na makapagpasalamat. Huwebes man ngunyan. Dyan po ba sa chapel niya sa Lapu-Lapu? Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nag-birthday ngunyan. Tingog kan Banwaan na, naglalaom na yaon na, igwa kitang mga paradangog pa dyan sa sentro kan Legazpi Albay District. Sa bilog na probinsya kan Albay, pagtaranin niya tong syudad ang Ligaw asin Tabaco. Pati na po manlain-lain na probinsya sa laog kan Rehiyon 5. Sagkod sa pigabot kan sa muyang broadcast sa luwas kan Kabikolan. Sagkod kita ng alas 10:30 pagkaunto katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Kompleto po yan sa 1st District, Jomar Bien, 3rd District, si Jimmy Nasalita, si Al Armario sa 2nd District. Sa kuyang mga compadres tabi yan. Katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, si Luens Burse na Barsena. Sa Manibela si Henry Boy Mata, technical control si compadreng Nalbaldo. Sa newsroom yaon dyan si News Manager Mardela. Sa production center yaon man dyan si Angel Mustaza. Sa IT si Mark Shiand Madrid. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Marhay na aldaw tabi kung gusto nindong magpaabot man kan sa indong paramdam presensya sa programa. Ansa ko yung number po sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Sa Smart naman 0961-759-0888. Sige po, pwede man kamo magpaabot tabi ng informasyon diyan sa tuyang Facebook page
official Facebook page kan DCGB, ang DCGB News Online. Maray na aga hali po sa Pilipinas. Ade, yan. And syempre, marahay na aga man sa mga paraan tabay niya to, so pigaabot kan sa tuyang pwersa sa luwas kan Kabikolan. 5,000 power watts, 10,000 power watts po kan DCGB. Pwede man kamo dyan sa Facebook page ko tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Sa tuya pong pwedeng akomodaran man kan sa inyong mga reaksyon dyan sa official Facebook page kang DCGB. And syempre sa kuyang Facebook account, hanapon lang nindo si Pio Fernandez. Standby mo na tabi all units. Standby all units ta. Inenota na si Mayor Noel Rosal kan Legazpi, manunungod po ini sa plano na magbakal kita nin bakuna kontra COVID. Igo na ning initial stage, parang planning stage. Aramuntan mga detalyas asin iba pang anunsyo, mga impormasyon na dapat maisyan po kan mga Legaspeño. Mayor Noel, maray na aga tabi, si Pio po kan DCGB. Pio, good morning. Good morning, Tabi. Good morning sa gabo sa mga parantabay. Belated Happy Three Kings and Happy New Year to everyone. Ayo po, Mayor. Salamat for taking our call and sa oras. Mayor, primero tabi, congratulations. Narikonisir ka po bilang ambassador ka itong sa bida kontra, bida solusyon, sa COVID baga tabi, Mayor? Yeah, alam mo, Pio, makumandang dapat ito sa kuya. Dapat sa buong Legazpi ito. It's a team effort, kumbaga. It's a concerted effort sa gabos from the media, kamubaga, nagatapang man, and siyempre mga tao sa kooperasyon, and siyempre ang satuyang local task force. Yan ang pagiling ko, kaya kita na hiling siguro na despite the danger, despite the vulnerability kan Legazpi, na kita baga, gateway kita, we were able to zero to talaga to case. As a matter of fact, may nasusustain ta dito. Pio? Pio, Opo. Nasusustain ta Pio. Saro lang ang case ta. Pero ini nga ni, sarong frontliner sa BRTTH. Ako po ini sa mga nakuha lang kung sa inside. BRTTH po ini. Sarong physician. Mayor tabi, di pa, parang gura medyo nakadagdag lugod inining challenge sa imo na mas pag mapakaray masustain tan zero bilang narikonisir ka sa araw ka na level? Yes, ako pagiling ko, Pio, masustain ta lang ining mga arrivals ta. Ang delikado talaga, Pio. Sa laog, Pio, pagiling ko din, ako takot sige sa laog. Ang takot ako, Pio, sa mga arrivals. Lalo kung arali duman sa may mga cases pa. Like Metro Manila and other areas in Visayas and Mindanao. Iyon masarap bantayan ta. Pero kung sumunod lang tabi, ngunyan, nag-ibo na kami sa prosedimento, sabi, Pio, sinimplified mi na. Pag nag-abot ka, kung may swab test ka na, within 72 hours, pwede ka na. Anyway, pagiling ko naman, dahil mo man makukuha yan tulus basta-basta sa biyahe. Pangduwa, dahil po na PCR test, pag-abot digdi, kung malinya ka in 3 days, na swab test ka, in 7 days, pwede ka na yung quarantine. Paulion mineka. Pero kung abuong magpa-swab test, you have to comply with the 14 days. Yun man sa nakasimple lang. Opo. So now Pio, pagiling ko with this algorithm ining sa tuyang guideline, pagiling ko masusustain ta ini. Basta always follow the guidelines, especially the wearing of mask. I think habang nagalat kita kang vaccine, Pio, we are okay. Opo. Mayor, duman muna kita tabi sa sa parang panibagong protocol na pinag-simplify nindo. Halimbawa, hali akong Visayas o haling Manila, what shall I do? Anong dapat kong darahon? Kung hali akong Manila, siyempre, o Visayas, siyempre, kahit so travel pass, alian sa kung saan ka ali, requirement mag-arara yan para magpaaram ka na mairo ka. Then, of course, so health clearance. Then, kunyan, kung rapid test lang, pwede ka na makaabot tikti. Pero pag abot tikti, obligado kang i-practice sa ICR for swab test para pasiguro ka. Pasiguro. So, habang nag-alat kang result, you have to stay in a hotel kung kaya mo or in the ICR. Ngunit tabi, kada kayo mag-complete pa kay 14 days. Kung 7 days lumuwas na ang result mo, pwede ka na po pauli on. Pwede ka pang, basta i-report ka lang sa barangay. Now, kung alimbawa, may swab test ka within 48 to 72 hours, pag-abot po digdi,
pwede ka nang pauli on. Home quarantine ka. Ah, Ingat-ingat na lang. Ayun, Then, aron pa ang lang problema ka. lang Pio dyan, so, daing abo magpaswab. So, kaya gusto ko, daing ako magpaswab. Pero bihira man mangyari ni Pio, obligado kita because under DOH, you have to quarantine for 14 days. Iyan, opo, kopya. Now, Mayor, Pero bihira man mangyari yan, Pio. Tagabos man gusto magpaswab. Tagusto man makabuhi na. Siyempre, makaluwas na. iyo tabi, ano. So, kung igo akong swab test result na negative man, harong ka na sana, mga 7 days lang Okay yung na, tabi. Pio. Oo, simplify Mhm. yun ta na, Pio. Dahil Iyo. na pagparapahirapan ng mga tao. Oo. Kung daing swab Ang test, importante digdi sa swab test. Basta Oo. ako rapid, ha? Ang Iyo. rapid kasi di talaga accepted ta yan. opo. Kung Kung di, yan, nakulong ki false positive yan, false negative. mm Kung daing swab test, Araw kan karon nakulong kitang positive sa rapid test, pero negative man sa swab. iyo po, Mayor. Positive sa ito, suma antibodies man sa nakaeto. Bako man COVID. May Opo. sipon garo o kung anong kalentura, nag-positive sa rapid test. Mm-mm. Now, Mayor, digdi na po kita sa vaccine. May plano po na mag-purchase ang LGU sa vaccine? Actually, Pio, I'm one of the officers sa League of Cities of the Philippines. Makakigwa kami dialogue with Secretary, ano na nga ni Pen, nalingawan ko na naman sa DSWD, Dating General, si Secretary, basta Secretary kang DSWD. DSWD. Tayo pigtas ni President Duterte na makipag-dialogue sa mga LGU sa possibility nga na tumabang na lalo pa sa mga kaya man sila mag-purchase para mapapaskas pa na Pio, but with order of priorities. So, for Ligas Pio, ang sa ngunya, di ko kitang kwartang pwede i-realign. Pero pagiling ko, kulang na kulang. Kasi ang sarong vaccine, nag-average ko niya na ang China, 3,000 plus ang saro. So, Pfizer, halos 3,000 man, and so ali sa UK. So, meaning, ilagta na sana Pio sa 3,500 kada saro. So, assuming may makarealign kita sa pundo ta, 100 million, ang pawa. Dahil kung nagsa mag-infra, payagan kita, Pio. Mm-mm. Okay ako dyan. Ipapaaram ko yun sa Local Development Council. Paghiling ko, dahil na muna kang infra. Dahil na muna, pengalot. Anyway, okay naman sa mga dati tapi yung kwarta. Mm-mm. May mga kuha na kita Pio, kumbaga indakan na, in progress. So mga 2021 na lang, pwede tang irihala, Pio. Saro yan. Mm-mm. Pero kung gusto to talaga na, gusto ko, Pio, ubuso na gabos. Iuman sana. Sa vaccine. May ginahan ba kita, Pio, sa Mandanas case? Gusto ginahan. Ini ang iluluwas ko sa 12 duman sa dialogue. Kung pilit tayo yung iutang na. Kasi may ginanahan ng mga LGUs duman sa piapod na Mandanas case. Supreme Court decision na ini, Pio. Sabi, by 2022, mataas si halos 300 million labi ang city. So kung abutong kita kay 500 million, bayton ka na ini Pio. Ano pa man? Hindi para sarado kita magugutom ang tao. Saka ang ekonomiya ang importante. Opo. Diba? So pag kita may vaccine na digdi, kahit sino mag-lobby, hindi magtatamaan. Sige, siguro lang kita, 95%, medyo mas magasta. Pero bako lang kita gayo, takot dahil may vaccinated na kita gabot. Bako yung Pio. Iyo po. Eh, para-check. Ang mga turista, pag check kunta lang, o pagdaig kang pagpa-swab ka, kaya ta ng kontrolo niyan, Pio. Pagiling ko, mabukas ng ekonomiya ta. Ini ang pinaka-importante ngayon na pagugulayan ni Pio. As one of the pillars of the League of Cities, old member na ako dyan, I will encourage. As a matter of fact, Pio, the Metro Manila mayors, nag-simplify na. May 300, pero kulangon pa ito, Pio. Pero ang populasyon nila, million bagasinda. There are about 20 million in Metro Manila. Pero si Bagero, national naman. I think this should be a very good program now of the President. Nabako sa national, pati local, mag-iro naman. And nextly, Pio, Opo. napagulayan ta naman sa na yan, to order of priority. Yan. Piniling ko, Pio, susurat, susukuan, Pio, basahon ko lang, Pio, ini, para maraman sang tao. Tanganing may advance info na kita. Pio, sabi. Sige po. Tanganing may advance info na kita. Ang order of priorities, ang sinadarang ko yan, tanganing hindi kita magka-revoke. Ini ali na sa guidelines. Diba? So, ang order of priorities, sabi, Pio, okay.
So it will start, ini sa last na pigto karmi. Ano ito? Sige po. Pag naputol, Mayor, ako po ang madayal tabi. Pag naputol, oho. Iyan ta, pinag-urulayan ta na. So, primero, planong mag-purchase kan LGU na pwedeng may mahugutan ng pundo, ma-realign, hali duman sa mga infra. Initial is more or less 100 million. And pwedeng madagdagan pa ini, huguton duman sa buwis na madadagdag sa LGU, kang ginanahan kan pinag-desisyon sa Supreme Court duman sa Mandanas case na igoning dakulaon na chunk ning pundo hali sa national government ira para sa mga lokal na gobyerno. Tibaan po din na duman na huguton. Ano? Ini tabi, Pio. Okay, priority areas and population. Although wala ka duman sa priority areas, ang mga priority areas kasi sa mga grabe, NCR, Davao, Cebu, Iloilo, Bacolod, Cebu City, Tacloban, Zamboanga City. Wala ka dyan sa priority. Kasi magayon nga ni ang case ta. Ay, hello? Go ahead po, Mayor. We're listening. Opo, go ahead po. Ayan. So Pio, wala ka dyan kasi nga ni medyo pattern ang curve ta. Pero ang gusto ko ba sa sa priority groups of vaccination? Primero may priority sa front health workers, public and private health facilities. Yun ang mainot. Kinda. Number 2, frontline workers in other government agencies like DSWD, DILG, DGMP, and Bureau of Correction. And number 3, indigent senior citizens. Number 4, remaining indigent population. Yun ay sa mga urban poor. And number 5, uniformed personnel. So ini ang susunod doon. Tadi kita pili kaya mag-go against the grain. Unless we can afford to vaccine all kahit ang bumakal. Iyo po. Okay. Now, Mayor Tabi, duman sa naunang bitan mo, ang initial na fundo is mga more or less 100 million na duman tahuhuguton so pangbakal kan vaccine in kaso. Actually, Pio, piga ako ko pa ng ini, pero I will be meeting later to local finance committee ng Legazpi para ma-realign kung paano mo yan. I will call for a meeting para makapag-prepare kita before January 12. Ay, opo. And then, siyempre kung kulang iyan, tabata ang vaccine baga, 2 bes ang tudok kung 3-5. Itong Day naman, Pio, ang sarong 3,000, duwa na yan. Duwa na. Okay, sige. Duwa na, opo. So, sige, naputol Mayor, nag-aapod giraray ako. So, sa 3-5 more or less, duwa na itong indiksyon. So, 100 million, primero, pag urulayan na Mayor. Yes, Pio. Opo. Yes, So, initial na 100 million, maghururong kamukaan dyan sa gobyerno. Diiton. Kasi kita mo yan, ang Legazpi, Oo. for the information of the public, ang Legazpi, ang population sa Pio mo yan, nagalaw kita sa 200 more or less. Opo. Dahil kasabay dyan ang mga transient, so mga borders, dahil kasabay. So registered ta, pati mga aki. Sa bago tango niya, ugari na, medyo napundo baga so latest, pinapundo ata, in-stop muna. So dahil nga nagkapagtaas kang cases, ako pagiling ko, so dati, 197,000 kita. Okay. Sabihin na ng 200,000. Oo. So, i-multiply mo yan, 200,000 times 3,500. Yan ang kaipon ng kwarta. Iyo po. Iba kang calculator dyan, Pio. Maluya ako sa music, Tabi. Alam ko na, Pio. Sige para ma-realize ang kwanta. Amount, approximation. Yan ang kaipon kung more or less sa Legazpi, ang kaipuhan sa alam. Nganing gabus, halimbawa, mainiksyon na 3,500 times, pera ito, 127,000, isarado sana sa 200,000, pera iyan, pera Angel, digdi ka na Tabi, digdi ka na, perang milyones ang kaipuhan. Magabat, Pio, magabat. Pera po. Kung baksin ng tagabot, kaipuhan ta 700 million. Nako, sarado, 700 million. Sus Mario Joseph, ano? Tama, 700 Pero million. sabi ko nga ni, Pio, doable ini. Doable? Oo. Doable ini. Kasi, alimbawa, may kukubraw kita ba next year na yan eh. O so sa Mandanas. Kung utang sa bangko yan, payable ta in 5 years. Kung ka ng bangko, nakulang na may kwarta ang bangko eh. Iyon. Non-bank. Oo. Doable yan, Pio. Kung payagan ako, labok ka na yun. Pio, parang tao yan eh. O, para sa tao yan eh. Sa buhay yan kang tao. Yes, totoo yan ha. Kung tumutang kita, sige. Ang problema din Pio, actually, bako ang kwarta sana. Although, yan ang premiado tang kaipon. Ang problema talaga Pio, so order of priorities. So, pag
kan supply. Iyo nga Piyo. ni. Araw Piyo in America, yaon nga ni digi Piyo Ang America Piyo is 350 million. Ang sa indang vaccine pa sana is Pfizer, which is 95% efficiency, Moderna, which is 94% efficiency. Barato pa sa Pfizer, 2,300 lang. So Moderna medyo mahal, 3,900 hanggang 4,500. Pero ini medyo magabat ini, garo day pagtadigin makalaw dahil kung ilingon mo, ang vaccine pa sana kang US is only 5 million labi. Pasana. So ang ibig sabihin, Pio, kulangon pa, kailangan 350 million baga sila. So, nag-order pa so ibang countries. Kaya ini ang problema ta. Dapat malinya kita dito. Kung bagas pagpakal si sarong produkto, nakalinya kita. Ayan. So, sa ko yung tabi, Pio, ang mga available na, para lang madayang parara dit kinda. Ang available na po ngayon, Oxford, AstraZeneca, alin ni manini sa UK. 7 to 90% ini efficiency. Barato ini, 610 sana. Iyon. Then igwang duwang China, Sinovac, mahalon ini, 36. Buda sa 50 to Sinopharm. 91% lang. Then of course, ining nagaluwas mo yan, Sinopharm, China Sinopharm. man ini, Mhm. 79 to 86%. And of course, Russia, Gamaleya, pwede kitang kumuha dyan, 92%. But the problem is Yan so pasana po, anong pasana ang nagkaproduce niyan? May malaw pag suali sa US, Johnson & Johnson, Mhm. and Novavax ali sa US and India. Abangan tayo yan. So, inan mga dapat ang magkaararaman. Mhm. So Mayor Palantabi, plano mong i-presentar kung pwede na itong iutang so sa mandanas na share niya to baga sa tax na makukuha. Oo, dawa sabihin na kasi by 2022 ma-implement na ito. Oho. So pwede itong konmingani na iutang na ito for development project. Dahil kaning pandemya, dumanta na una area na. Iyo po. Mga pira po ang Kung sa kaya ganin ni Pio, willing ako mainot ang Legazpi. iyon. Oho. Mauntang kita sa 700 million. Mhm. Payable in 5 or 10 years. Itong Kaya naman yan mamamatian eh. iyo po, itong sumakukata sa mandanas, mga gurano po ito tabi Mayor. Yearly, 3 million. At 3 million. Okay? So ang compute 300, 3 million. 200 to 300 million. yun, di pwede Pio ang increase ta. pwede kitang maghugot man agad duman. Iinutan na duman duman ta na kuhaon iutang. Oho. Sa aloy ko ng kwan, pwede ta yan i-mortgage, pwede yan iutang tang bilog, then Mhm. babayadan ta kang increase ta every year. Oho. Baka in 5 years, bayad ta tulos yan. Baka day pa. Oh, Pero okay. siyempre, gusto pa man na luway-luway ng bayad, Mhm. tanganing makairo man kita sa ibatang priority. Opo. Now may Baka din naman kita makaigwa kay pangsweldo kaan. iyo nga ni. Opo. Now Mayor Tabi, if ever maka-purchase kita, are we igwa na kita ning plano initial sa storage sa special baga dapat ang pag-store ka ng pagsaray kaan? Yung nga niyan, kaya dapat aramon na sa January 12. Tabako lang yun na 700 million. Ito ang mahal so freezer. Dahil pa kasabay ito. Hindi akong kasabay na. So frigidaire kaan dapat Supplier, baka sa supplier, madaragin kayo. Baka medyo kwan pa. Talagang bako paklarado. iyo Tabi. Well, duman sa priority talagang ito ang susundon ta in kaso may vaccine kita din ma-purchase na lokal ang Legazpi. Ano tabi? Duman sa list of priorities, duman kita talaga masunod sa inuton sa mga health workers. Kung na ang supply, di kitang magiliboy. Talagang mainot kita rin sa frontliner. Mm-mm. Frontliner muna. So mga nasa medical, yun talagang instruction eh. And then, Then masunod, frontliner in government. So nag-arampang pirmi kita o like DILG, DSWD lalo na. oho, And of course, yung mga senior citizen. iyo po. Duman sa Pero mga indigent, Opo. ang priority. Then remaining indigent population. So mga pobre na yun eh. iyo po. Mayor duman And sa po. number 5 ang uniform personnel. Iyo. Kita Pio, kung makakuha kita kay mga commercial, pwede na kanya-kanya yan. Mhm. Mga kaya man. Baka mag-abot sa punto na igoyan kay mag-arabot sa mga private. Mapabaraksin niya. Iyo nga ni Tabi So mga Mayor. kaya magbayad. Yan ang pagiling ko Pio. Opo. Pagkakaigoyan kay mga private hospitals na mabahal. Iyo. Baka St. Luke, yan ang mga darakula na hospital sa Manila. Mayor Tabi, so mga health worker sa barangay, so mga birth, duman sa inot yan sa priority yan. Yeah,
Health worker, kung yan, yan ang so health worker in the frontliner yan. Sa barangay sa mga Number birth. 1 yan, number 2. Yan, so mga birth health and emergency response team niya to sa barangay. So kasabay sinda diyan. Okay, di iyo masanatabi Mayor kung ikaw kapang gustong idagdag, we hope na magmaterialize iyan na makabakal man kita ning vaccine tabi. Yes, Pio, iyo man sana, siguro sa ngunyan, mga kababayan, mga tugang ko po, i-relay ko ini, iluluwas ko ini, whatever will be the plan. And rest assured that ini ngunyan ang priority ta mo na. Bigdi mo na ako nagatutok, Pio. Gusto ko talaga mainot na kita. Kung magparaluya-luya si na Pio, mainutan ba na? Ilista mo na ko, Mayor. Kung kita Pio sa aga, mautang na kita. Ilista mo na ko sa pa-injeksyonan. Mag-alap na kita. Basta manitig alap na kita. Oo, iyo tabi. Ma-apply na ako sa non-bank. Oo, pwede na. Hindi para pautang ako kaan. Dahil man ako nag-uutang. Iyo totoo yan, Pio. Ako ano dam project. Ako dahil man ta. Kata magparautang ko dahil man kay Puhan. O di Pio, mautang na kita. Oho. Initial mo na 300. Oho. Ayo, pwede ba gaano? Sige, sige. Oo. O di iyo. Kasi dahil pa mag-supply eh. Utang naman kita market. Pag Pio, money will for Legazpi, kung pautangong kita will not be a problem. Iyan. Oho, okay. Di Wala be a problem. Ang problem talaga supply. supply. So pagkuatak Kung ang supply. ubos kita mag-PRR na, paano magkaburuan kung siyang minor. Kaya kung siyang may kwarta, yung minor. Iyo, oho. Kay puan makadisponer ng kwarta managad, ano? Iyo, tabi. Opo. O di, sige iyo masanatabi, Mayor. Salamat din maray sa oras and God bless, tabi. Salamat, tabi. Iyo, salamat. Okay, mga tugang si Mayor Noel Rosal kan Legazpi sa tuig nakauday manugod yan sa plano na pag-purchase ning vaccine kan Legazpi. First heard po yan digdi sa DCGB and taod-taod standby kamo tabi tropa yung news team standby tabi hata ma-time check ako ma-acknowledge kan dapat na i-acknowledge dispes huruhalaba ang hanap buhay niya to ta nagkonsumo kita we are commercial free kita almost 30 minutes. Oras sa bilog na Pilipinas, alas 9:32 nin aga. An oras hatod sa Indokang, Downy, Bye-Bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap, nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Joy, iwas germs, iwas sakit. Surf Powder, new Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Abangan sa
sa radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung kailangan maging wais dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf mega, mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf mega laki na. Surf mega laki, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bako sa nang basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Nagtatabang na puun baga ito. Sinda kita ika ako bikon. Na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako bikon lang sa puso ko. Ang saindong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako bikon. Nagtatabang na puun baga ito. Sinda kita ika ako bikon. Na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako bikon lang sa puso ko. Enjoy 1050 pack, sagkot kinse na swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagkot kinse na swak. Enjoy 1050 pack, sagkot kinse na swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Consensus Pack, only 1050 SRP. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world.
The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayan ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige po, diretso kita kan bulos ng informasyon na dyan. Si Commander Jomar nasa linya man. Pading Jomar, thanks for waiting. Good morning, go ahead na. Salamat pa din PU. Good morning sa mga parantabay. Busy niyan ang Permit and Licensing Division
kan Banwaan kan Santo Domingo dahilan sa primerong rangkada kan taon iuman ang rangkada kan kapukuhan mga lisensya asin na mga permit dan mga nagdemoklusyo di kita na unang pita na Banwaan pero sa nari parota di pade sa Santo Domingo pati sa mga lending institution sa mga Indian National sisingil na palandig di sa Santo Domingo kan garo permit manida sa pagnegosyo di asin pag bubuwis. Nyan, oho, tama. Naramdaman ko pa di igwan yung plano managadso Santo Domingo kang kaito na primero nga ipigbawal yata sa paglaog yan. Ikaduwa ngo yan, bubuwi sana yan ng mga para 5-6. Oo, actually, tigpuna na karong taon sa pagbubuwis din. Pero kung talubusan din kay Mr. Alvin Austria, ang enkargado ng Permitted Division ng Santo Domingo. Sir Alvin, lalo kita sa DCGD, nasa ibang linya si Pio Fernandez. Maray na katabi sa Sir Pio and sa gabos na mga nagdutang tabi sa programa ini. Ako po si... Hello? Kung Padring Jomar tabi, makihanap ng mga location, medyo maribok tabi Padring Jomar. Naglaluwasan ka na. Sige. Okay lang. Ano pa din? So nakabalagbat na kuryente na sa kita na takipa ko. Isos ko. Iyo. Nasabitang kita ko sa nakabalagbat na kuryente dito sa Sentro sa Santo Domingo. Nagkapurutol. Mga brownout na naman kayo din nilito. Sigurado, brownout yan dyan. Sige po. Kaya taon na sa tangod na yan, kaya nagpapurundo na karilo sa tawa. Ibalik na natin sa si Sir Alvin Austria para sa detalyekan Pio Fernandez sa sisingil sa mga negosyante dito. Pero lang kita ginari sa DCBC, Pio Fernandez po nasa ibang linya. Morning po, sa store mo. Pading Jomar. Hello. May main office po. Hello, Pading Jomar. Ang gabos po na income nila, gabos na grocery nila, i-verify po nila sa legacy. Ang pati sa Santo Domingo po, sa mga income po sa Santo Domingo, nasabay po sa legacy man. Halimbawa sa legacy po, so opisina nila, ugawan po sa tabako, bakakay. Depende po kung saan po sa main office. Ngayon po, ang mayami man po, sudigding grocery nila, so income po nila sa Santo Domingo, i-declare man po nila sa Santo Domingo sana. Para lamang po, diskutabang man po baga dito sa Santo Domingo. Tapos, kung man po ang i-declare nila sa Santo Domingo, ibawas na po nila sa i-declare nila kung saan man ang office nila. Para win-win situation po baga. Nag-business nila digdi, mag-tax man sila digdi. Kung kaya na ang digdi lang sa Santo Domingo. Naman po kami nakikiaram po sa ibang lugar, digdi lang po sa mga. Hello sir, good morning. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB tabi sir. Yeah po, morning po sir. Opo. Sir, halimbawa ako sa yan na mga para 5-6 mga Indian National. Igo ako dyanin, oral daw pigpapaladan. Malawag ako dyan sa Indo, oral daw masingil. Papano ang strategy na gigibuhon kan Santo Domingo tanganing maimpuniran sinda ni nagakanigong buwis susugman sa ipigtatao sa mga lokal na gobyerno na poder na magbuwis sa araw ka ng mga bagay. Go ahead po. Ang sigibo po digdi sir, so NBRR, MOU po, nagluwas po sila si special permit para po sa mga araw nga rin po kayo mga lending na sinda po baga, po sinda sa ibang lugar, nagsingil sinda sa araw-araw. Ngunyan po baga, may pandemic po kita. Kaya nagpasiguro man po kami na gabot na nagulaw kasi, may record po kami. Para po magkahugos sinda si special permit, ang requirements po ito, yung business permit. Tapos sa mga barangay po, siyempre, kada halos gabos manatang barangay, may nag-uutang po baga. Si halos gabos manatang barangay, may naglalaog pong mga harutaan, mga lending company. Yun po, sa mga barangay tanod, kapitan, sa mga barangay, sa may public market, sa may entrance po, bago po sila makalaog, tigahanapan po sila si
special permit nga rin po para maka-sila sa mga customers po ninda. Ngayon, kung wala man po sindang maipailing, di man po sinda i-allow mag-singil, maglaog. Kaya, obligado ng po sinda magkuha si business permit at magkuha ka special permit na libre man lang po si special permit. Ito pailing naman lang po ninda so business permit. Nating registered na mag-singil po digit sa Domingo. Pwede na po sinda mag-singil. Ay, opo. Paano niya to ma-monitor on a daily basis ang collection ninda and yung pag-compute kan para man sa lokal na gobyernong buwis? Go ahead po. So, collection po kayo ninda, sindaman po pag itong record po. Kami po, tig-agad nila po, so tig-declare ninda, gross sales po ninda, digit sa Santo Domingo. Dahil naman, kung sira lang po ang so i-declare po ninda, na may declaring naman sa mga ninda na record, iyon na po ito ang tig-ano, dahil naman po tig-grabe, tig-pahirapan po baga. Kung pera po sa declare po ninda, Oho, okay. iyon na po ito, sir. Iyo di upon application for special business permit, ma-declare na sinda duman kan sa indang nakukuha dyan, parang approximation, then duman ka mabasar man kan sa indang dapat nabayadan man nabuhi sa gobyerno. Over. Apo, sabi po. Yan, bako man pala na daily basis, approximation lang palang tabi. Pag kuha nila ng business permit, sa kasinda mabayad na. Apo. Okay, so mga ano yan tabi, sir? Ongoing na ang implementasyon kaan? Go ahead po. Ongoing po, sir. Ongoing. Actually po, may kiriba po kami na kukuha pong business permit na lending. Ongoing na po siya. Ongoing na po. Ay, magayon. Dakulao na tabang iyan sa pagdagdag ng revenue kan Santo Domingo. O di iyo masanatabi, sir. Salamat din marhay sa oras. Salamat po. Opo. Thank you po, Sir Pio. Opo. Okay, thank you very much, Mr. Arcia. Pade, dito sa Santo Domingo, basado sa nako niya itong informasyon, nag-abot sa mga 40 ang mga lending institution na nagdalaw ito. Sa lending institution na ini, kasabay sa mga international, buta sa mga Pilipino bagaan na ibang mga institution. Oho. And nagbabarayad ang mga ini, ng average na mga 1,600 to 2,000 per year. Kaya nagdagdag man main income sa Santo Domingo out of nothing, dating daing income, nadagdagan man rin po kumasumay ng 70 to 80,000 ang taon. Yan. Oho. Iyo yan so magayon na punto sa dating dahil man kinakukuha ang lokal na gobyerno ng Santo Domingo sa mga nagkapawat ang ligde at nasigwang mo niya ng mga 70 to 80,000 kada taon. Dagdag na revenue. Sige, very good, very good. Roger. So yan pa rin mga informasyon halo dito sa Banwaan sa Santo Domingo. Thank you very much, Mr. Austria, sa oras ang pamayok ang Permit and Licensing Division of the Secretary ng Tabako. Maski sa Banwaan sa Santo Domingo, maski busy yung pa rin na natulong kinakukuha sa lisensya na tawag kita kay Banwaan. Thank you very much. Yan ang report. Jomar Bian, DCCB. Salamat, kumpadreng Jomar, sa mga follow-up dyan Santo Domingo. Bago kita mag-news break, mag-station break, saro po ng report pa. Renz, go. Good morning. Yes, maray na agad tabi Sir Pio, asin na maray na agas ng mga parantabay sa mga dugan tong mga bareta nakaabot na sa General Santos City ang pinagkukuhaan ni source nin karning urig kan Banwaan nin Daraga. Kailan niya ni sa kakulangan ni supply digdi sa mga kataran niya to mga munisipyo asin syudad. Jensan. Roger tabi Sir Pio. Dumana nagkukuro Roger. Dahilan sa kalbaryo sa African Swine Fever. Anon sitwasyon? Ano tarak? Daday man baga ning deklarasyon din ng outbreak ng ASF. Roger. Ang manang digdi sa ASF issue, sigun digdi kay Sir Matay Mislubete, ang Pamayakan Market Administration siyang sinabi na ang supply nin urig digdi sa mga kataraid niya to nga mga munisipyo asin syudad talagang nagkukulang na magpuon pa kan paglaugan holiday season kaya ang ibang mga negosyante digdi sa Daraga talagang naglilikay man sa kalidad kan karning urig na sa hindang pinagbabakal kaya resulta nagkukuha na din na urig sa iba pang mga lugar ay na nga ni ang pinakaharayo in General Santos City asin ang iba man pikukuha na digdi sa probinsya kan Sorsogon
asin digdiman sa probinsya kan Masbate. Oho, ang rason, Renz, daining supply, ining sunaba bakal na urig na mabubuno digdi, kulang na o daing supply, daing man paano ba ganing outbreak ning ASF eh? Ano, daining supply? Roger, kulang talaga tabi Sir Pio. Ayan ang pinagtaram ni San Matemis na Lobete. Kulang. Kulang na talaga tabi Sir Pio ang supply kan urig. Nata daa. Sa ngunyan kaya tabi Sir Pio, talagang nagsarabay su demand kan karning urig. Dahil ang tamas nga da sa mga nasa pagtaray nga itong mga munisipyo, maski wala man record kan ASF, talagang nagkakaurubusan naman. Dahil na supply nin karne. Iyo ta. Gulpian sa tuyang na-receiving istorya, maski sa ligaw, taon-taon nga ni, apod ta si Mayor Pati, tibad maakabudor kita, palabaw na an presyo kan kada kilo kang karning urig. Day makitang nalao man na, day makitang nadadagog na nagdeklarar si Dr. Melia, yung provincial government, ning ASF outbreak, na-contain baga nga ni. So ASF hindi. Paano? Ang piga para pasarangilan da kan mga paratsyenda, ASF. Roger. Isus, paano ba yan? Tapos digdi sa to, so mga lokal na growers diyan sa Daraga, dahil nang nakuha sa mga pagtaraning. Wala na tabi Sir Pio. Dahil ang tanahingidit talaga sa ibang mga paratyenda sa pagkawatan karning urig. Yugod man Jensan, mabiyahing barko. Roger. Matumar pa ning bunamin sa urig na, hindi malula. Dagdag pa ito naman sa presyo karning urig. Roger tabi Sir Pio. Mariusep. Kaya nangyari tabi digdi Sir Pio sa Banwaan kan Daraga. Pero digdi sa mga urig na pinagkukuha sa ibang mga probinsya, magin man sa ibang mga lugar, talagang maski sa mga native na mga urig kan locals digdi sa Daraga, pinagbubuno naman tangading matapalan sana ang kakulangan kan supply dahil ang talang kawan demand kan karning urig digdi sa naunang kita ng Banwaan. Na paano daw yan? Ano mo tabi rin sa nagangalas kita? So ASF, haloy nang tapos istorya. Baga? Roger. Duman sa piduran baga na contain. Na paano daw? Sige, sandali mo na tabi. Renz. Si NMR, go ahead. Roger, nakul kayang nalulinog na biyahero bago matapos ang taon. Oho. Sa katunayan, Disyembre, ang pagkukonsumo tang karning urig supposed to be, subunuon mo niya na Enero. Oho. Kaya naubos. Naubos? Urog maman sa mga, kayo tamahal sa bakal. Sa growers? Oo. Ngunyan, naubos. Itaan ng problema ngunyan. So lokal ta digdig Ulit kinukalkulaan kan bago magtapos ang taon na araw ka na mangyayari. Magkakagalitan ng problema kumbaga kukonsumon ta sa Enero na advance na kanagaging taon. Pinabarakal sa biyahero. Nyan! So mga hali sa luwas. Duman nga ni sa mo, marita, nanotaran ito kan Agriculture Office, pinahali. Ubuso na digdig ang supply ni. Pero nevertheless, araw mong ginagay tuping, kaya mahalon mo niyan, kulang ang urig na bubunoon. Day pa nagtaralubo. Iyo man naramdaman ko sa TV, araw man ko sa nangyari, pinutihiran kan TV sa indang lugar. Day nagpawakal ning hali sa luwas. Yan. Sige. Pa, ang peligro duman kung biyahero ka, ali ka sa sarong ASF area, baka makakontaminar ka lagod sa lao. Iyo, tabad, bit kan sinilas mo so ASF. Sige, tabi yun, maugma so mga nagpabarakal kayo, ngunyan na mundo na sinatamahan na ang bakal. So binakalan ni Dadigdi, kulang ng supply. Roger. Sige, thank you so much, NMR. Renz, go ahead, Renz. So yan tabi, Sir Pio, tama man so naging argumento ni NMR, yung mas pinagtaram ni Sir Matemis na Lobete. Talagang paglaog ngayon ng holiday season, talagang grabe sa demand. Kaya ang nangyari, halos warang natada, kaya napiritan sa ibang mga parakarne na magbakal na sa ibang mga lugar. Pero nagtauman na sigurasyon si Sir Matemis na Lobete na ang presyo kan urig dito sa Banwaan kan Daraga. Dahil na pa nag-aabot din 400, kundi minabalbal sana ng 270 pesos kada kilo. May igo pa nga ning 250 nga ni dyan. Roger. May 220 pa. Kung dahil man. Iba minalagaw na sa ibang lugar. 80 na yata eh. Roger. Yan. So gusto sabihon, dahil pa nagtataраlubo.
So mga orig na yaon di locally produced kaya minakwa kita sa luwas. Roger. Sige. Sir Pio, magdagdag na para tanig sa luwas. Translunat ni si Jimikas. Thank you so much, Tabi Ren, sa dagdag na istorya. Ali dyan sa luwas. Taod-taod dubiltadahan tayo, tama commercial, station break, news break, hanap buhay, and then kasabay mo na nido si Angel na Mustasa sa alas 6 na barata, then mabalik na po ang Tingog at Banwaan. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta safeguard, safe. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 10:05 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nagpaabot ng pakidumamay sa Department of National Defense o DND Secretary Delphin Lorenzana sa pamilya kanagadan na Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Danilo Lim. Sa sarong pahayag, sinabi ni Lorenzana na sa pagkagadan ni Lim, nawaranin na anasyonin sarong marhay na lider na may puso sa serbisyo publiko asin pag-iisip an interes kan lambang Pilipino. Tinawanin doon pa ni Lorenzana na daipig imota kan nagadan na opisyal ang sa iyang kakayahan sa pag-administrar sa man iba-ibang aspeto ng serbisyo publiko, magpuon kan parte pa siya kan Armed Forces of the Philippines sagod sa pagserbi kana ini sa nasyon bilang sarong civilian public servant. Sa huri, sigon kay Lorenzana, nagpapasalamat siyang marhay na suporta sa suporta ni Lim sa Interagency Response Operation kanang nakaaging taon. Yan ang pangalas 10 na bareta alit sa DZGB News Base. Ini si Angel Mustaza, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Nay, ano pong hapunan ko ngayon? Regular dapat na pinapacheck up si baby sa health center, lalo na kapag 6 months na siya, para makasiguro si nanay na masustansya ang mga ihahanda niyang pagkain para kay baby habang patuloy ang breastfeeding. Pumunta lang siya sa pinakamalapit na barangay health center. Tuturuan si nanay ng mga barangay nutrition scholars doon kung ano ang mga pagkain angkop sa edad ni baby at madaling ihanda. Ang healthy po ng luto niyo, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan,
rigos magugma. Tangani dai magutom, ayo kaunon, magtaranong. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa kung alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clamax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige po, dire-diretso kita sa dagdag na mga istorya sa luwas. Ans, go, go, go! Yes, maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga panantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, balik normal na sa maabot na semana, ang regular na sison kan sanggunian palalawigan kan Albay, pati naman ang sanggunian panlungsod kan Legazpi. Inian kinonfirma sa DCGB News kan SP Legazpi Secretariat Malet Bello kung saan sayang sinabi na sa maabot na Lunes mapuon nagirarayan enot na regular na sesyon kan mga konsehalis sigdisi sa tuyang syudad sa maabot o sa presenteng taon 2021. Sa ibong nalado, yuman ang sinabi ni Sanggunian Palalawigan kan Albay Secretary Grace Magdamit kung saan sa Enero 12 man ang napuon kan enot na regular na sesyon para sa taon 2021. Pinagkalauman na anduwang konseho digdisi sa tuyang syudad, lalo na ining sa konseho kan probinsya, magiging malaman magiging enot na sesyon dahil sa kadakol na mga lehislasyones ang dapat na ipasar kan mga konsehalis at man mga kinatawan sa bilog na probinsya kan Albay dahilan sa kan mga nakalihis sa taon at na sindang nagkaiguan in recess para i-celebrar man ang Kapaskuhan na sinang pagsabat kan bagong taon.
Pinaglalauman na mga pasunod man girarayin magkakanigong minimum health standard sa laog kan session hall kan parehong konseho tanganin na mapreventaran ang paglakop kan COVID-19 sa mga tawo kay mga personahes na maaratindira kan nasambitan ng sesyon. Yan, sige. Tabi sa Pio mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat man, Ans. Sa mga dagdag na istorya, si Luwens man, idagos niya to ang mga impormasyon. Luwens, go Luwens. Salamat Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga barantabay sa mga dagdag pang bareta. Inagyat ni Chief Mark Andy Marbella kan Legazpi Task Force Kalinigan ang siging kakapanahod sa inda na kung ano-ano daw na balubagi na aputon, videohan, asin picturan ang mga nasita na four-wheeled o kung igwa maski 10-wheeled vehicles kung bakupatas ang pagtaon ninda ng penalidad arog kan pinagigibon ninda sa motorsiklo. Ni makalihis na ipag-unampitan ka na sampitan ng hepe sa News na nag-uuna lang kaya ang iba na motorsiklo sana ang pirminindang napipitik sa pag-implementar kan batas trapiko tapano dahil man daw sindan nin panto kaya kung dai sigun sa iya papaira romon ang pag-aram kang publiko sa siring na bagay mag-uuna talaga na dahil ninda kikaya ang pagsita sa mga auto na nagbabalgar sa no parking lane as in ibaba na obstruction sa mga agihan sa sentro. Tusok kay Marbella, titikita ninda kaparareho kan mga natitikita nin natotoo na motorsiklo. Kaya sala susok saya ang impormasyon na pipakaralat kan mga kontra sa inda na dahil ninda napapatana kan panas kan pangil kan ordinansa kan syudad an may kinaraman digdi. Igo sa na paano ba ganin maritrato, Roger. Maritrato, Facebook, dahil lamang nag-imbestigar kung ito natikitan o dahi. Correct. Pagkatapos, posibleng natikitan, dahil man kinaya ning sararuan sa nang tota. Saro man sa nang towing truck, tow truck gayon dinda. Roger. Tapos so clamp gayon kung, pigagamit pa nila so clamp. Roger, tabi Sir Pio. Kung nagamit na sa ibang bihikulong naka-clamp, siyempre so naagihan ninda na dahil na sindang pang to, dahil pang clamp, titikita na sana ito. Roger. Pipitikon man ito kan mga hilig tabagang Pinoy yan na minakonclude kita tulos baga. Correct. Makahiling sa ng bareta sa TV, makahiling ng reaksyon sa Facebook, retrato, conclude, gabos na eksperto. Roger. Digdi naman sa to sa Legazpi, mahiling so, dahil nakaparking na ang pagguna ni dahil tikitan, retrato pang Facebook. Primati na. Okay, sabi ni Andy Liit, mag-ebidensya. Roger. Mag-imbestigar. Correct. Kung paano yan. Roger, kung tutuson nga ni isusog kay Marbella, malapog-lapog o mas malanit pa nga ni kung pipatikitan ninday ni sa mga pulis, sa mga bihikulo, sa TOB, citation ticket, ang ipipatong na penalidad kan mga ini, na kung saan nangangaipo mga ni na mag-driving school. Ang mga nagkomitir nin penalidad sa LTO, makuha nin in situ for driving school dahilan sana sa simpleng pagparking sa no parking lane. Yan. So, nagretrato ka, anday nakasabot ka yan. Roger. Basta sana mapugawak sa Facebook, bida ako! Correct. Di ba? Ito pala, natikita na. Natikita na. Nadali naman si Andy Liit. Correct. Kahirak man ni Andy Liit. Lalong minaliit. Roger. Kata, mag-exer ka digdi sa sato, ning lay, so tamang lay. Dagit sa imong tawo. Correct. Kaya kung magkandidato si Andy, dahil maluwas. Nagtataw kan tamang pag-implementar. Iyot habuan tawo sa tama. Correct. Ay, nako, kahirap man ni Andy. Roger. Sige. Tinugang pa ni Marbella na maski uro-otro kay katadunong ang ibang mga sige ang katapararking sa no parking lane sa Legazpi Port District maging sa Albay District area. Aindaman na tataparan ini ninda ipagpuknat sa kakaakbot kan mga ini asin pagtaonin penalidad sa four-wheeled vehicles kung sa inday ning maagian sa sentro. Maski nga ni walwalan nila kan hepe katapagirumdom na magsunod sa batas trapiko saya manggiraray na otrong ipinapangabudan sa publiko basado sa pagkikipag-ulay kan DCGB News na magsunod sa ordinansa ngani na maiwasan ang kulog sa payo asin ano man na kompromiso kung ini magkiribok ang mga ipinagbabawal. Roger, sige. Roger, so yan tabi, Sir Pion, mga dagdag na istorya. Alidigdi sa may motor pool sa may Sawangan Park. Ako po, si Luwens Bursi Barcena. Salamat, Luwen, sa mga dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas, kasabay si Andy Marbella. Irak man kini ni Andy. Digdi baga sa to paano, kung si Saiso
nagpapautob kan tama, iyulugodan an didagitan. Sus Mario Joseph naman, talaga. Uy, palantabi, gada na baga si General Lim, si General Danny Lim, So, chairperson kan Metro Manila Development Authority. May mga miyembros baga sila kang RAM ka ito, Reform the Armed Forces of the Philippines. Reform the Armed Forces Movement of the Philippines. May mga miyembros man sila digdi. Saro dyan si Manong Nonong na Cordova. Sabi ni Manong Nonong na Cordova, my deepest sympathy and condolences to Aloy and Aika Lim. So aki ini ni sa familya ini, sa kapamilya ni Danny Lim. Death is the last chapter in time but the first chapter in eternity. Rest in paradise, my friend, Brigadier General Danny De Lapos Lim. Taps sounded from my Ram Bicol family. Sabi ni Nonong na Cordova. Manong Nonong, yan, tabi, nabasa ko na sa indong pakikidumamay man sa grupo, kay Brigadier General Danny Lim. Halian sa grupo kan Reform the Armed Forces Movement Bicol. Sa paagiman ni Manong Nonong na Cordova. Yan, sige tabi Manong Nonong, nabasa ko na sa imong text. Meron pang nag-text sa atin. Sige po. Merry Christmas dan Happy New Year. Sus Mario Joseph naman ang. Ito naman, sa Sitio Buko kan barangay Ma nito, Rantabay Sindaman Tabi, diyan sa Ma nito, pagkatapos, poon alas 5 nin aga sa Kudbanggi, para antabay sininda, 9521. Yan, ito pa, magandang morning, sabi ni 324, magandang morning Mantabi. And here it goes again. Yung barkada natin dyan sa PHO, mga sa disinfection team, maray na aga tabi daa. Yan, dahil po ako ng permiso na maitao ang number ni Mayor Noel. O di paano pa ding na, kay puhana, pwede na. Kasya na tabi. Sabi digdi, ay so, inako ito pala So, hahagad pala ning tabang na madisponer lamang ni Walker. So, sa iyang magurang, bad nagdadangog ito tabi, ha? Salamat sa nagdunar. Igwa na po digdining sa wrong Walker, ha? Yan. Igwa na po digdining nagdunar ning sa wrong Walker. Apudan tayo ni 0907-395. Bago kita magpaarap, pwede pa, may date pa kitang minutos. Salamat duman sa nagdonar, sa rong doktor, pero dahita na unang bitan po ang pangaran. Ha? Igwa ng sarong Walker, ta nakikimaherak, so saro niya itong parantabay sa kamalig. Mga tios man, so sa iyang mga magurang, parehong na mild stroke. Ang 0907, Globe pa de, o Smart? Smart siya or Globe, tabi. Ang 0907, ano ba yan? Diba? Hello? Tuloy-tuloy ang kwentuhan. Oh. Kung di pa muna ba di Smart ini? Ang 0907, Globe ba yan or Smart? Oh, nagre-ring. Bad mabawasan lugod-sulod ko. Yan. Yung 526 tabi na last 3 digits, iyon iso naghahagad nin tabang na ba disponer sa mama niya, buda sa nanay niya, tatay niya ning Walker. Ngunyan, may nagdigdi na tabing doktor kasuhapon. Yaon nga ni sa technical room so Walker, pipaisit na katabi na iguana po. Saro lang muna, Yan, iguana po. I-text ko na lang ini. Iguana po nin saro. Dahil nagsisimbag sa cellphone, saro na Walker. Yan. So, kuan baga ini, panggamit paglakaw kan mga maedad na, so may mga medyo defecto sa agi, sa mga na mild stroke, yan, yaon digdi sa estasyon. Globe, nako, maray nga taday sinimbag itong so, apudta, nabawasan naman ko sulod ko. Yeah, apudanta. Sorry, you do not have... Natatayo na tabi. Globe, anpig ko. Ano ba yan?
smart. No, talk and basta rin na, tinix ko na. Libog na ako. Ay, bahala na. Maparam na. Tinext ko na niya ako igwan ng sarong ko. Enda, libog na kasi ng mga globe smart ko kung ano nga number nindo. Basta salamat po duman sa nagdonar. Ngunyan, madisponer pa kitang saro tabi na walker. Badi ko kamo dyanin, maski so nagamit na serviceable pa na walker. Itao tadigdi sa nangangaipo. Ta si nanay niya, buda si tatay niya, parehong na mild stroke. Ngunyan, kaipuan ng walker. Salamat po duman sa nagdonar kaswapon yaon digdi sa technical booth. An walker. Ngunyan, mga pudan pa kita sa publiko ning saro pa. Pinag-text ko na po, so iyan na naghahanap na igwa na pong saro. Kung coordinator katabi digdi sa programa giraray sa DCGB, tanganing ma-deliver na ini sa Indo, ha? O makuan nindo ini tabi digdi sa estasyon. Kahirak man ni nanay budan ni tatay nindo, kaipuhanan ang walker na mild stroke, Sige po. Salamat kan sa ido pag-antabay asin mahal na Diyos an magbantay. Tulos na masunod po, News Manager Mardela. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germako, nasa doorknob mo.
hugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Ditex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, dala ay lakas. Ating pakinggan si Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee. Kaping bay tama, itong Mix 10 Herbal Coffee, gawa po sa piling natural na sangkap. Gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangustin powder. Mix 10, gawa ng alternatibo. Dok, alternatibo yan. 0916-311-5480. Babibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika at malls nationwide. Yan si Mr. Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee, ang ating kape. Ating kape, Mix 10 Herbal Coffee. Ang Doc Alternativo, The Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 10:32. An oras hatod sa Indokang Surf Powder. New Surf Powder with active clean. Mas pinagaling